Bonjour à tous, bienvenue dans l'émission L'heure de l'invité. Avek set semenn-si, nou ena kom invite spesial Nita Deerpalsing. Nita Deerpalsing, bonzour. Bonzour, bonzour Jasmine, bonzour tou bann oditer e bann dimoun ki pe get nou. Alor, mersi ou finn aksepte nou linvitasion lor Scoop. Nou finn invit ou zordi parski lasemenn dernier, mo finn tann enn minis di gouvernman ki koumans servi inpe mem langaz ki ou pe servi depi plis ki enn an ou. Savedir, li pe denons sertin bann fakter out of ki power, ki pe pran bann desizion par rapor a linplimantasion di program gouvernmantal. Nou pe koz le minis Ashok Subron, ki enn minis di gouvernman, ki pe vinn dir zordi ena bann inflians disproporsione de sertin bann dimoun, kouma nou dir li, nou dir li kare kare, parski isi dan Scoop nou pratik san filt, nou dir li le gro kapital. E le minis pe dir koumsa ki ena bann linflians disproporsione de sa bann dimoun la ki pe anpes linplimantasion de bann mezir gouvernmantal ki finn vote, de enn gouvernman ki finn vote par lepep morisien. Nita Deerpalsing, kouma ou trouv sa deklarasion di minis Ashok Subron? Bon, deza, li bien grav. Li bien grav ki enn minis, non selman enn minis, me li enn bann kat partner de sa lalians di sanzman la, limem li pe vinn dir ki li pe trouve, nou pe koz enn minis, bon, nou kone ki bann zafer ki Misie Bérenger ti dir osi, me selman Ashok Subron, kan li pe vinn dir ki ena dimoun, mo krwar li mem servi bann dimoun tro gourman, e ki li servi bann linflians. Bann parazit ki gravit otour. Bann parazit ki gravit otour pouvwar. Li mem koz bann inflians disproporsione. Me li inportan pou bann oditer konpran, li grav ki enn minis pe dir sa deza, me petet nou bizin konpran ki bann zafer ki li pe dir, ki, kouma dir, seki li pe trouve deryer rido. E dayer, zot ti pe denons sa, me malerezman, la, dan sa gouvernman la, nou pe trouve zot la, zot nepli ena sa pouvwar dinflians la, Rezistans ek Alternativ. Rezistans ek Alternativ, bien malerezman, inn perdi tou so pouvwar dinflians dan gouvernman e donk zot inn dilie net par rapor a konba ki zot sipoze pe amene. Bon, sa se enn lot zafer. Me seki li pe rod dir, se ki par deryer, dan pei la, kouma dir, a la fin de la zourne, gouvernman ki eli, e mo pe dir pou tou gouvernman, hein, depi lindepandans, kouma dir, tou sa bann dimoun ki nou pe avoy dan parlman la, finalman, e ki li vinn enn premie minis ou li vinn minis dan gouvernman, finalman, ena bann lezot pouvwar deryer ki, kouma dir, bann marionetis. Se zot ki pe tir lefisel. E toultan mo dir sa, li extrememan grav parski demokrasi ve dir pouvwar lepep, pa pouvwar larzan. Kan pouvwar larzan inn vinn pli for ki pouvwar lepep, savedir pouvwar lepep nepli for. Se pouvwar larzan ki pli for. E nou bizin veye nou tou, parski boukou dimoun, ou kone, li pa in your face. Li pa dan ou figir, kouma dir, ou pou trouv li, kouma dir, enn zafer linzistis pe deroule. Mo krwar tou imin, nou ena enn kalite imin ki nou pa toler linzistis anver ki se swa. Me sa linzistis la, li pa deroul dan ou figir. Li par deryer, li bien kasiet, li dan bann... Degize. Li pa mem degize, li deryer, ou pa trouv li mem. Li dan bann salon fetre. Savedir, ou pa trouv li ou, me selman ou inpakte par sa. E ou kone, li pa nouvo, li pa zis dan Moris, hein. Nou bizin bien kler ladan, ki partou dan lemond, ena sa bann linflians ki, kouma dir, bann dimoun ki ena pli boukou pouvwar ekonomik, zot sey push their way, push their way, pou ki zot gagn ankor plis pouvwar ekonomik. Sa, li pa zis dan Moris, li partou. Dayer, mo ti pe dir ou taler la, mo ena enn liv par enn madam ki apel Amy Chua. So tit liv la, se World on Fire. E dan sa liv la, tre interesaman, li koz kouma sa sistem la deroule dan Lamerik Latin, kot ena enn ti minorite dimoun ki bien pwisan ekonomikman, zot fer enn manier ki zot capture, zot pran sa, ninport ki gouvernman, e zot ki dominan, e zot ki fer zot politik piblik. Seki nou apel policy making, vinn, kouma dir, public policy. Li parey, kouma nou dir, dan Lafrik di Sid, dan sertin pei Lafrik, kot ena bann Indien ki ena pouvwar ekonomik, e zot, zot sey fer gouvernman adopte bann policies ki dan zot faver. Li partou sa, e li Moris osi. Kifer mo pe dir li partou dan lemond, pou ki dimoun konpran bien. Nou pa pe koz kont enn kategori dimoun ou enn kouler lapo dimoun, sipa ki ete. Se pa sa ki nou pe koze. Nou pe koz enn sistem ki existe dan lemond antie, me ki isi, li reprezante par enn kategori dimoun. Me pa zis enn kategori dimoun aster. Ou kone, lontan, pouvwar ekonomik, bon, li ankor pouvwar ekonomik, ankor ena boukou plis asset, savedir tou later dan Moris, 80% later dan Moris, li apartenir a enn ti group dimoun. Me ki'nn arive, se ki depi lindepandans, mo revinn avek Misie Soubron taler, me li bon ou bann oditer konpran ki nou pe koze. Zisteman, wi, efektivman, pou bann zenn konpran ki nou pe rod dir, ki sa bann dimoun ki nou pe koze la, e ki zot linflians depi lindepandans, kouma ou pe rakont nou. Mo panse nou bizin pa personaliz li, nou bizin koz le sistem. Parey kouma Amy Chua koze, li koz le sistem dan Amerik Latin, li koz le sistem dan Lafrik, li koz le sistem dan Lazi, e nou pran sa sistem la ki existe dan Moris. Kouma li existe? Setadir ki kan nou ti gagn lindepandans, biensir, nou ti dan enn pozision bien, bien difisil, e Sir Seewoosagur Ramgoolam inn oblize, dayer, se pou sa ki ti ena lalians avek Gaëtan Duval, pou, kouma dir, fer enn gouvernman de rekonsiliasion e travay pou ki pei la sorti dan sitiasion bien difisil. 1968, boukou bann zenn pa kone, me nou ti enn pei bien pov, bien, bien pov. Laplipar dimoun pa ti al lekol, donk pa ti ena ledikasion. Donk, seki ti fer, donk, gouvernman Sir Seewoosagur Ramgoolam, a enn sertenn pwin, avek sertenn lezot minis, zot al negosie avek bann Angle, avek Linion Eropeenn, sa lepok la, li pa ti Linion Eropeenn, li ti CEE, mo krwar. E zot al negosie enn kota disik ki Moris pou gagne, savedir enn kota fix, 500 000 tonn par an, ki nou pou livre a Linion Eropeenn lor enn pri fix. Savedir, ou pa bizin al fer marketing, ou'nn fini garanti, samem ki nou ti apel pri garanti. Savedir, ou nek ena pou plant ou kann, ti pe donn lanplwa, et cetera. Me seki'nn arive, se ki avek sa reveni garanti, savedir, kan ou pe livre 500 000 tonn, ou pe gagn ou kas kare kare garanti, me biensir, Moris benefisie ladan, me selman, over the time, sa bann benefis la inn pli, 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 pli konsantre dan sa kategori de pouvwar ekonomik la. Nou bizin tou dimoun pou fer devlopman Moris. Make no mistake about that. Nou pa pe dir ki nou bizin tir sertenn dimoun, sipa ki zafer. Me bizin ena lazistis. Lazistis ve dir, nou pa pe dir dimoun pa bizin fer profi. Tou dimoun bizin fer profi. Me profi la bizin zis, zis. Li pa kapav enn profi inzis. Savedir, profi inzis, se kwa? Se profi abizif. Mo donn ou pou, kouma dir, gagn sa, seki mo apel, nou, anfin, pa zis mo tousel, ena bann lezot dimoun kouma Misie Samir Sharma, li abitie ekrir dan Mauritius Times, li koz rent seeking. Misie Amédée Darga, inn koz rent seeking dan enn bann emision dan radio. Kifer tou sa bann dimoun la pe koz rent seeking? Ki savedir rent seeking? Vwala, exakteman. Donk, mo donn ou enn lexanp ki li daktialite a Moris. Anou dir ou, Jasvin, ou anvi fer enn proze imobilie, right? Ou pena nanye ou, right? Ou pena okenn investisman, ou pena okenn terin, ou pena nanye ou. Selman ou ena koneksion politik. Ok? Aster ou ale, ou al get enn gouvernman, ninport ki gouvernman, ou dir li koumsa, parski ou bien, ou ena enn koneksion politik extraordiner. E seki mo pe dir ou la, li pa fiction sa, hein? Kouma mo tann fiction of the imagination, se pa ki ete. Pa fiction ditou. Ou ale, e dayer, ena dimoun la inn fer li. Ou ale, ou dir koumsa, ok, donn mwa enn terin a bay, right? Savedir terin la, li enn terin piblik. Li dan le domaine du bien public. Ou gagn sa terin la. Ou gagn enn arpan, pa demi arpan, whatever. Ou gagn terin la, inn vinn a bay lor ou nom pandan 99 an, se pa ki zafer. Lerla, ou dir koumsa, be, ou al kontakte ou kontak politik, ou dir koumsa, get sa, mo pou fer enn batiman lor la, me mo le ki ou donn mwa garanti ki tel minister pou lwe sa batiman la pandan 30 an. Ay, savedir, ou ale, ou al get minis ki ou kone, ou premie minis, donn ou enn let, letter of intent, pa ki ete, ki wi, nou minister pou lwe sa batiman la, ki pa ankor konstrir la, hein, ki pou lwe sa batiman la pandan 30 an, nou pe fini donn sa, ou nou pe fini donn Jasvin enn kontra an beton, ki nou pou lwe sa batiman la ar li pandan 30 an. Aster ou pran sa letter of intent la, ou al ou labank, ou dir ou labank, get sa, mo'nn fini gagn terin, mo'nn fini gagn klian. Klian pou 30 an. Ou dir labank la, aster donn mwa enn loan, parski mo pou kapav ranbours ou, mo'nn gagn tou garanti. Ek sa loan ki labank pou donn ou la, ou ranz batiman lor terin piblik ki ou'nn gagne, ou ranz ou batiman avek garanti ki ou pou gagn enn lwaye tou le mwa, right? E ou'nn fini pey ou batiman. Savedir dan nanye, ou'nn vinn miltimilioner. San ki ou depans enn roupi. San ki ou depans enn roupi, san ki ou fer kit zefor prodiktif, parski prodiksion vedir ou ena enn prodiksion, enn vre prodiksion. Ou pa'nn fer nanye ou. Ou'nn zis al explwat ou kontak politik. Politik. Dan zero, ou pa ti ena zero, ni later, ni enn sou, ou'nn fini vinn miltimilioner. Sa, parski kifer ou pe gagn lwaye ki garanti. Samem ki apel lwaye, dan angle nou dir rent. Samem ki apel rent seeking. Rent seeking, yeah. Se sa le rent seeking model. Ok, se exakteman sa le rent seeking model. Savedir enn dimoun ki pa fer okenn prodiksion, li pa met okenn zefor, li pa pran okenn risk, parski ou pa'nn pran okenn risk, ou'nn zis al get kontak politik. Sa, se pa le vre ekonomi. Ninport kisannla ki aprann economics dan HSC, se pa sa lekonomi. Sa se rent seeking. Ena enn gran diferans. Donk, seki nou bizin, nou, e se sa lexanp ki mo'nn dir ou la la. Nek al check enn kout EDB dan ki batiman li ete. Komie li pe peye par mwa? Ki sa kontra an beton la, ki li'nn gagne avek ansien gouvernman, hein? Ansien gouvernman, wi, efektivman. Savedir sa dimoun la, li'nn gagn enn faver ek ansien gouvernman, li'nn gagn kontra an beton. E ki'nn renouvle par le nouvo rezim. Mo pa kone si li'nn renouvle, si li'nn renouvle. Me an tou ka, sa, nou pe servi le bien du peuple. Samem ki apel, seki nou dir le bien commun, le bien public. Savedir sa later ki li'nn gagne la, se enn later d'Eta. Anfin, dan sa ka la, mo pa kone, me an tou ka, boukou bann scheme, swadizan, ki koumsa, li koumsa. Aster, kan ou pran sa model la, ou get tou lotel ki ena. Se bann terin a bay. Terin la, se enn terin piblik. Se enn bien komin. Me zordi, Jasvin, mo vinn dan sekter de lotelri. Bien bon, li bon, nou ena enn gro sekter di tourism, nou pa kapav met li an jeopardy. Me selman nou bizin fer lazistis ankor enn fwa. Nou pa kapav, nou dan enn pei kot de pli an pli Morisien nepli trouv lamer. Si lontan, mo ti pe dir ou sa taler la, lontan kan ou al lesid, ou pas Savann, ou vini mem, Sin Felix, tousala, ou ti ena sime ki, kan ou pe roule lor sime la, ou pe trouv ou lamer. Zordi zour, ki'nn arive, e sa, inn ariv sa ant 2000 ek 2005, samem gouvernman pe dir koumadir ti enn top gouvernman. Ant 2000 e 2005, nou, piblik, nou'nn depans kas pou fer lari vinn andan, pou ki lotel kapav benefisie. Mo pa pe dir ki pa bizin fer devlopman, me bizin win-win. Li pa kapav one party wins, the other loses. Se sa ki nou pe koze. Li inportan ki dimoun konpran sa diferans la. Nou pa pe dir personn aret fer biznes. Fer biznes, fer profi, me pa fer abi. Lerla nou pei pou bien. E dayer, mo dir sa, mem pou bann dimoun ki ena lepouvwar ekonomik zordi. Toultan mo'nn dir sa. Kifer li bizin win-win? Parski kan ou fer enn model kot zis ou tousel pe gagne e lepep pe perdi, kouma mo'nn dir ou dan sa ka la, ki lepep inn perdi? Lepep inn perdi, nepli trouv so lamer. Lot zafer, zordi nou viv dan enn, mo pa kontan dir Lil Moris, nou pa Lil Moris, nou Moris, me nou ena enn coastline. Me de pli an pli, laplaz, mem bann laplaz piblik, nepli aksesib a Morisien. Donk sa, se enn zafer ki nou pou bizin bien veye going forward, ki nou nepli ena, e nou bizin rann omaz tou sa bann aktivis dan Aret Kokin Nou Laplaz, ki finn lager pou proklam laplaz piblik dan Pomponette. Sa kalite batay la bizin kontigne ena, parski mo tann dir ena boukou proze. Dayer, Misie Bérenger inn koz proze imobilie de 47 miliar. Nou bizin bien vizilan pou ki, kan ena devlopman, se pa tou profi al enn sel plas ek tou risk vinn pou piblik. Samem ki nou apel privatize the profits, socialize the risk. Savedir risk lor zepol lepep, profi al dan kont labank zis sa ti group dimoun ki ena pouvwar ekonomik. E kifer mo dir ki li bizin win-win, se parski mem sa dimoun ki pe benefisie leplis de tou sa bann zafer la, mem li, li bizin fer atansion, parski zour ki pou ena enn revolt sosial, sa dimoun la, li pa pou kapav roul so pos. Li pa pou kapav al park dan sipa ki mall, parski pou ena dimoun ki pou fer dezord partou. Donk, li dan lintere nou tou ki nou ena enn devlopman holistik, ki pa ena abi, kot nou pe pers zi lepep, me zi la pe al zis dan enn sel tas. Me ena enn zafer, Nita Deerpalsing, ou pe dir nou ki nou bizin veye pou ki sa pa arive, me kan nou get dan leretrovizer, kan nou get avek, malgre Lalians di Sanzman ki'nn vinn o pouvwar, nou trouv ke business as usual, se ki sa bann mem dimoun la pe kontrol plizier sekter dan Moris zordi, lasante, lagrikiltir, la nou fek dir ki transpor osi avek larive de Uber, ki enn bann konpagni de mem group ki inn gagn lekontra. Eski nou pa pe rant dan enn sitiasion kot nou pe al dan mem sitiasion ki Madagaskar dan lezane ki pe vini, si nou kontign koumsa? Li enn gro risk. E se egzakteman, se pou sa ki mo pe dir nou bizin veye. Nou pran sa lexanp Uber la. Nou tou bizin dijitalize, bizin sesi, tousala. Nou pena okenn problem ar sa. Me get sa sitiasion la, la, hein. Ou kone Uber, ou bizin donn li 15 poursan ou reveni. Savedir tou kas ki pou ramase dan Moris, 15 poursan sa kas la, nou pou pran sa, nou pou export sa la. Alor ki nou pe dir nou pe export tro boukou zafer, nou deviz pe ale. How does it make sense? Kouma li fer sans ki nou fer enn zafer koumsa, kot 15 poursan tou reveni ki pou ena, savedir sa touris la, ou Morisien, kan li pou depans so kas pou taxi, 15 poursan kas la, tou kas la pa pou res Moris, 15 poursan pou al Uber, deor. Kifer pa ti fer enn zafer ki konpletman 100 poursan Morisien? Dayer, tou bann Morisien ki vwayaze kone ki kan ou al Dubai, ou servi enn aplikasion ki apel Careem. Right? Dubai pa servi, ou servi Careem. Kas la res la. Li pa ti lamer abor pou ki Moris, dayer nou pe vant nou dijitalizasion, sipa AI, sipa ki zafer. Ki ti anpes gouvernman kre enn prop pou nou? Pa gouvernman ki bizin kre li. Donn enn, mo pa kone mwa, ti kapav fer enn konpetision. Antreprener morisien, ti kapav fer enn konpetision, dir enn antreprener morisien, ena boukou zenn. vinn devise enn aplikasion ki ti pou 100% morisien e ki tou kas ti pou res isi. Aster ena enn lot zafer ladan, Jasmine, ki personn pa'nn klik. Kan Uber pou servi, tou dimoun pou servi Uber, ou pou donn ou done, ou mwayin peyman, tousala pou dan sa aplikasion la. Ou nom, ou ladres, personal details, tou bann personal details pou al ladan. Savedir sa konpagni ki pe gagne la, li pe gagn ou data. Zordi, data is money. Li pou monetiz sa data la apre. Savedir, ou data pou ou, li enn bien piblik, anfin, li enn bien prive. Me data de Maurice antie, li enn bien piblik. Nou pe pran sa bien piblik la, nou pe privatiz li. Nou pe donn sa enn konpagni ki pou monetiz sa data la apre. Li extrememan grav. Li extrememan grav. Ti bizin fer enn lot manier kot enn antreprener morisien fer enn konpetision. Fer le pli inovater d'enn antreprener morisien, fer enn aplikasion, dimoun ki ti pou pli inovater ti pou gagn li, li ti pou gagn enn biznes ki enn nouvo biznes. E lerla, ti bizin fer enn manier ki done res dan lame piblik. Se enn bien piblik. Li pa al pou enn done prive. Bon, ena bann manier fer li, li posib. Me kouma ou'nn dir, mo revinn lor seki ou'nn dir, eski nou pa riske vinn kouma Madagaskar? Be se sa ki nou bizin veye. Ankor enn fwa, mo dir, fode pa nou panse ki nou pe dir sertin dimoun pa bizin existe, sertin dimoun pa bizin fer biznes. Se pa sa ki nou pe dir. Nou pe dir, kan nou fer biznes, li bizin percolate. Savedir tou dimoun bizin gagn so bien ladan. Li bizin win-win. Parski si li pa win-win, enn zour sa tempo la pou eklat lor ou. E kan tempo la pou eklat lor ou, ou zanfan osi pa pou kapav res la. Mo pe dir sa pou bann gran, gran, gran dimoun dan pouvwar ekonomik. Lontan, se te bann tablisman. Me ou kone, ou pa kapav kontigne ek enn model rantie. Samem ki mo'nn dir ou taler la, rent seeking. Sa nou apel model rantie. Sa model rantie la, li pa sustainable. Li pa sustainable parski li pou donn lie, ou'nn koz Madagaskar, li pou donn lie a enn instabilite sosial one day or the other. Donk, swa nou ena enn leadership eklere. Depi bien lontan mo pe koz leadership eklere. Depi mo krwar kelke zane mo ti ekrir enn lartik, mo ti dir bizin leadership eklere pou kapav ena enn win-win ek enn bien komin ki nou tou kapav enjoy. Mo trouv sertin dimoun inn koumans plagie mwa. Bon, pa grav. Ena sertin dimoun inn koumans ekrir leadership eklere, leadership eklere. An tou ka, anyway, whatever. Me se sa ki apel leadership eklere. Leadership eklere ve dir ki ou fini trouve ki devan, si ou kontigne dan sa sime la, problem sosial la pou vini. Eklatman sosial la, li pou vini, li. Ou pa pou kapav bar li sa. Si ou pe zis privatiz, privatiz, privatiz tou profi, e ou pe socialize, socialize all the risk, li enn reset pou enn dezas sosial. Kan sa eklatman sosial la pe vini, ou'nn koz Madagaskar, personn pa pou kapav bare sa. E li pou eklat lor tou dimoun. Donk nou bizin, se pou sa ki mo dir nou bizin eklere dan nou fason ki nou get lavenir. Aktielman, eski ou panse nou ena enn leadership eklere an se moman? Ou kone depi apre enn an edmi de Lalians Sanzman. Bon, ti promet nou riptir, non? Ti promet nou riptir, ti promet, dayer, lalians la mem apel Lalians Sanzman. Mwa, mo ti vreman krwar, pou et tre onet, dayer, mo'nn donn koudme pou ki nou tir sa gouvernman ki ti ena avan la, parski sa gouvernman ki ti ena avan la, se te vreman enn bann pli pir pouritir ki ti kapav gagne dan tou kalite domenn. E mafiozizasion ti pe vinn bien, bien grav. Dayer, nou trouve avek reward money, nou trouve avek plizier, plizier lexanp. Pa bliye seki ti arive dan nou parlman, tousala. Donk, pa ti kapav kontigne ek sa gouvernman la. Mwa, tre onetman, mo ti panse, mo pa ti ena, kouma dir, gran, mo pa naif non pli. Me mo ti panse sirtou lefet ki sa de la, de prinsipal lider sa Lalians Sanzman la. Lefet ki, kouma dir, zot dan laz, zot dan zot dernie angazman politik, mo ti vreman panse ki zot pou fer kiksoz, pou kit kiksoz par deryer ki dimoun pou dir, "Get sa, zot inn fer sa pou nou." Me malerezman, sa inn tom dan dilo. Tou lespwar ki nou ti ena, inn tom dan dilo. E donk, pena riptir, pena, apart riptir gouvernman la mem, pena riptir dan sistem. Nou ti pe koz bizin sanz sistem. Me pena okenn sanzman sistem. Mo pou donn ou enn lexanp, Jasmine. Lane dernie dan bidze, nou'nn tande ki Fair share capital. Fair share capital, me ena lot zafer, lor zafer beton. Wi. Ki ti dir? Pa pou met beton, pou redwir bann proze imobilie. Pa ti dir stop? Stop, wi. Pa ti dir redwir. Mwa, mo rapel lemo ki ti servi. We will stop. Stop ve dir stop. Arete, wi. Stop pa ve dir ou kontign roule dousman, dousman. Stop ve dir stop. E lerla ki nou'nn tande. Apre kelke semenn, nou'nn tande, non, sorti stop, nou vinn grandfather. Ki sa ve dir grandfather? Ek sa mo kapav konpran, hein. Setadir bann dimoun ki ti dan pipeline, ki'nn fini gagn permi, et cetera, nou les zot al delavan. Pena problem. Lor la, nou bizin konpreansiv. Nou pe koz bann proze imobilie la, bann proze imobilie ki ti apel smart cities, et cetera. Sa ve dir ki nou pe koze, nou pe koz tir later, met beton de lux pou vande, pou gagn quick buck. Right? Parski sa reset pli fasil pou swadizan gagn FDI, me li one stop, li one shot. Li pa ena okenn multiplier effect. Ou gagn li enn kout, apre fini. Fini, wi. Bon, ou'nn fini tir ou later, ou'nn fini met beton de lux. Apre ki ou pou fer ankor? Kan inn ariv, mo pa kone, dan 10 an ki ou pou fer? Ki dimoun pou manze dan sa pei la? Kot dimoun pou reste? Zordi, enn zenn pa kapav aste enn bout later, konstrir enn lakaz. Kifer? Parski pe met beton de lux partou. E sa inn koumanse, ankor enn fwa, mo redir, kan inn koumanse sa reset mirak, swadizan la, ant 2000 ek 2005, bann premie, mo pa rapel ki ti apel li, parski li'nn sorti, sipa Real Estate Scheme, IRS, IRS, apre PDS, apre ki, inn sanz non. A la fin de la zourne, nou pe koz betonaz. Lide ete parey. Se met beton. Right? Be sa, par exanp, ankor enn fwa, se du rent seeking. Parski sa bann later ki pe konverti la, be bizin konverti avek gouvernman. Gouvernman ki lepep avoy enn gouvernman dan parlman. Kan li vote, li vot tou sa bann depite la, sa se pouvwar lepep. Be kan pouvwar larzan vinn lao pouvwar lepep, lerla, sa bann dimoun ki al dan parlman la, zot donn tou kalite permi, konverti ou later, pena problem, konverti tou, met beton, ou gagn ou kas, lepep ki gagn ladan? Ki lapopilasion gagn ladan? Li gagn bann lefe nefas. So, li pena sekirite alimanter, so sekirite alimanter pe diminie, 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 pe ale mem. So, affordability, access to lozman, abita, li vinn, kouma dir, li pe redwir kouma enn po de chagrin. Kaziman inposib pou enn zenn aste enn terin. Sa ve dir ki nou pe dir la zordi. Get bien ki nou pe dir la, parski nou pa pe dir pa bizin fer devlopman. Me kan ou pe fer enn zafer koumsa, ki ena linpak negatif lor lapopilasion, be ou pa kapav kontigne sa. Parski dime ki dimoun dan Moris ki pou manze dime? Zot manz beton. Kot dimoun pou al reste? Kouma enn zenn pou kapav, ou ninport kisannla kapav, Morisien, kapav aste enn bout later dime? Be ou pa kapav fer enn politik ki ou pe nek met beton partou, me kan ou pe met sa, foreign direct investment pe vini, forex, deviz etranzer pe vini, me li pe vini zis pou enn fwa, me sa lepep la pa pe gagn nanye ladan li. Okontrer, non selman li pa pe gagne, li pe perdi. Li pe perdi accessibility to housing, li pe perdi ena mwayin pou ena enn parti de sekirite alimanter. Nou pa kapav kontigne koumsa. E se pou sa ki mo revinn avek seki Misie Ashok Soobron inn dir, be li pe trouv sa an plin li. Li pe trouve ki sa bann kalite inflians pe gagne pou fer politik piblik. Se sa ki nou dekriye toultan. E mo redir, nou pa pe dir sertin dimoun, nou pe dir le sistem n'est pas bon. Se sa sistem la mem ki bizin nou ti dir pou ena riptir. Se sa sistem la mem ki bizin sanze. Parski tan, ou kone, Jasvin, parski la mo pe tann dir, se pa pou ena bann lezot kart politik pou nouvo parti politik, et cetera. Danseuse. Me si nou nek pou sanz dimoun, me nou pa pou sanz sistem, sa soubasman la, ou pa pou sanz li, ki ou pena mem kalite reprodiksion, mem kalite konportman, be nou pou kontigne diminie, diminie, diminie pouvwar lepep. Pouvwar larzan pe pran ledevan lor pouvwar lepep. E sa, bizin enn ekilib. Nepli kapav kontigne enn sel kote. Ou pe konpran ki mo pe dir ou? Donk, me eski, kouma nou aret sa, zisteman, Nita Deerpalsing? Eski ou panse bizin lavolonte politik, ouswa petet lot kote osi, nou pou vinn lor la taler, se ki le finansman de bann parti politik, sa bann dimoun la, zot finans bann parti politik e an retour, zot gagn sa bann pouvwar pou inflians sertenn bann desizion di gouvernman. Eski pa enn serk visie ki, ou nou finn dir li lot fwa la, la mo panse, enn de bann mwayin, se enn lalwa lor bann finansman parti politik. Absoliman. Sa, ofet, tou sa bann zafer ki nou pe koze lor reform elektoral la, tousala li fos. Li fos e li fose tan ki nou pa pou ena enn vre lalwa lor finansman bann parti politik, me bann politisien individiel osi. Pa zis o tan de zeleksion, me osi toulelon d'enn manda. Donk, kouma nou aret sa? Li pa fasil, parski pouvwar larzan toultan inn trouv enn manier pou, kouma dir, li infiltre par la. E se la kot popilasion bizin bien vizilan, e popilasion bizin ouver so lizie osi enn tigit. Setadir ki, ou kone kan ou trouv enn politisien pe vini, pe fann bal kouler, oubien bal diri, bal greo, kan ena bann fet, makaroni, ou whatever, ou bizin dimann ou, ou t-shirt, ou zile reflesisan, li enn bon zafer li, ou, parski, ale, dizon nou pran zile reflesisan, bien bon, li bon pou ou sekirite. Me deryer, popilasion bizin dimann li, be kot li'nn gagn kas pou donn mwa sa? Li vini, li pe vinn donn mwa enn t-shirt. Li pe vini, li pe vinn donn mwa enn gato mari. Li pe vini, li pe donn mwa greo pou tel fet. Li pe vini, li pe donn mwa enn kes dat pou lot fet. Me kot li pe gagn sa kas la? Eski se kas haram? Li extrememan inportan parski sa ki arive, sa mem lakle la la. Kouma ou kouyonn lepep pou panse ki ou pe travay pou li, ou donn li bann ti miet, me par deryer, bann pli gro morso la, ou pe donn lot dimoun. Tan ki lepep la trankil, li pe gagn so ti bout t-shirt, so ti bout gato mari, so ti bout ti pakete. Ou pe panse li pou, nou pa dir sa dan ansien Rome, give the people opium, they'll be happy, letan ou fer majakaro. Me se exakteman sa, ou kone sa, li existe depi de siek sa. Donk se la kot konsiantizasion lapopilasion, li extrememan inportan. Se la kot sak dimoun dan Moris, sak votan dan Moris, bizin ena agency, seki nou apel agency. Li bizin trouve, li bizin trouv atraver sa bann scheme la. Kan enn politisien pe vinn donn mwa enn t-shirt, mo bizin trouve ki deryer sa, ena tout enn magouy ki pe, pou ki sa t-shirt la ariv kot mwa. E ki sa magouy ki pe deroule la, sa t-shirt ki mo pe gagne la, li kapav pe fer ki mo zanfan pa pou kapav aste enn bout later. Parski sa kas pou donn mwa t-shirt la, li sorti ek enn dimoun ki'nn gagn permi pou li konverti later, e lerla li, li pou donn par milion pou aste t-shirt, pou donn pou 800 000 dimoun. Sa lien la, popilasion bizin konn fer. Pa nek krwar ki, kouma dir, wi, korek, gro sourir, mo'nn gagn t-shirt, mo'nn gagn, sipa enn zile reflesisan, sipa ki ete. Deryer, ena bann zafer pe deroule ki a ou detriman. Ou pou soufer lor la. Dime ou pou soufer lor la. Zordi ou pe kontan parski ou'nn gagn enn zafer materyel. Me dime ou zanfan pou soufer, parski sa pouvwar larzan la, se li ki pe domine, pa ou ki pe domine. Dime ou pou al vote, ou pe krwar ou ena pouvwar. Me kan ou pe vote, ou pouvwar inn fini manze par pouvwar larzan. E zordi, li inportan nou osi kone, ou kone lontan, zisteman, kouma ou dir, lontan, li ti ase sinplifie, ou ti ena enn pouvwar ekonomik e se zot ki ti pe finans tou parti politik, hein, pa krwar enn ou lot, tou parti politik. Ena plis ki lot. Me kan ou ena enn zafer koumsa, savedir larzan, li vinn, ou pran sa larzan la depi bann ki pe finans ou, pou ou al fer labous dou, pou fer elekter la kontan, santi li ou pe pran li enn kont. Me le problem ladan, kone, aster ki nou ena lekonomi la, lekonomi la inn sanze, e ena boukou lekonomi informel osi, ena boukou lekonomi de ladrog. Zordi, ou ena bann trafikan ladrog ki kapav pe donn larzan. Nou pa kone parski ladan, kone kan enn politisien, li pe pran larzan, li pa neseserman pe gete kot sa larzan la pe sorti, li. Larzan se larzan, li pou pran li, parski plis li ena larzan, plis li kapav fer elekter la krwar ki li pe fer enn zafer bon pou li. Me li'nn pran larzan, anou dir enn lexanp koumsa. Si dime, sa politisien la inn pran larzan ek trafikan ladrog. Trafikan ladrog inn aroz li avek boukou larzan pou ki li pran sa larzan la, li al kouyonn lepep. Me dime, kan sa politisien la vinn dan pouvwar, kan sa misie la pou al fer so biznes ladrog, ou krwar sa politisien la pou fer enn manier ki biznes ladrog la ferme? Okontrer. Me kisannla ki pe soufer la? Sa dimoun ki gagn t-shirt la, sa dimoun ki gagn, sipa bandrol, inn gagn sipa ki zafer dan baz, inn gagn labier, inn gagn sesi, inn gagn sela. Li ki pou soufer. Donk, se la kot lizie popilasion osi bizin ouver. Nou pa kapav nek parski enn politisien vini fann larzan, fann bann zafer ki kout larzan, nou panse, ah, li korek li. Nou pe gagn kiksoz depi dan so pos. Me alafin de lazourne, ou pou soufer, ou zanfan pou soufer. Parski ou pa kone kot sa kas la sorti. Ki sa kas la pe servi par deryer. Ki savedir? Savedir pouvwar larzan pe fini manz ou pouvwar. Pouvwar lepep nepli ena valer. Pouvwar larzan pou ena valer. E ou pe partisip ladan. Donk sa, se enn pedagozi ki nou pou bizin fer pou ki dimoun konpran, me osi, kouma nou pou anpes sa? Nou bizin veye e se la kot bann sosiete sivil, bann dimoun ki angaze dan, ke se swa kote klima, kote lapovrete, kote tou sa bann ONG la, bann sindika, se la kot zot lavwa bizin fer tande. Bizin tann sa bann lavwa la. Nou pa kapav, e lot zafer ki bien, bien neseser, nou koz reform elektoral. Mwa, mo dir ou, reform elektoral la, li enn red herring. Savedir, nek pe, pandan sa, devan ou lizie, kouma dir, sa pou sanz ou lavi. Li pa pou sanz ou lavi. Sa zafer finansman parti politik la, sa li boukou pli inportan. Li boukou, boukou pli inportan. Donk, pou mwa, nou bizin enn reform konstitisionel. Nou bizin enn nouvo konstitision pou nou pei, kot nou tir sa bann, kot pouvwar larzan kapav manz pouvwar lepep. Partou kot li existe. Me osi, nou bizin tir tou bann pouvwar diskresioner ki ninport kisannla ena, ikonpri pouvwar diskresioner ki trouv dan lame enn premie minis, ninport ki premie minis. Parski kan ou gagn pouvwar diskresioner, partou dan lemond, pa zis dan Moris, ninport, e pa zis dan sekter piblik, mem dan sekter prive, kan enn dimoun ena tro boukou pouvwar, e so pouvwar diskresioner, diskresioner, ki savedir? Savedir li pa bizin konsilte personn, li pa accountable a personn, li pa bizin dir personn nanye, li pran sa pouvwar la, li servi li. Samem ki apel pouvwar diskresioner, subjective decision making. Ninport kot sa ena sa kalite sistem la, pou ena abi. Ninport kisannla. Li pa depann lor dimoun la, ou kone, imin se imin. Nou pena okenn sin ki vinn dan politik la. Si sistem la koumsa donn li sa kantite pouvwar la, li pou servi li, li pou abize. Pou ena abi e pou ena deriv. Nou trouv kontra pwason. Kontra pwason, inn zis sanz nom. Sorti Basou, inn vinn Karl. Be sa arive kan sistem la donn ou pouvwar diskresioner. Ou ki deside kisannla pou gagn kontra pwason. Yer li ti bas ou, zordi li kal. Se sa dimoun ki ena sa pouvwar diskresioner la, se li ki deside, san ki okenn dimoun kapav dir kwa ki se swa, san ki ena enn framework, san ki ena enn kad. Donk sa, li bizin form parti de sa bann reform konstitisionel ki nou bien bizin ena, pou ki nou ena enn lavenir ki sustainable pou antie lepep la. Antie lepep la vedir tou dimoun ki viv dan sa Moris la. Mem so dimoun ki dan sekter pouvwar ekonomik, kouma so dimoun ki o pli ba de lesel, toulede bizin kapav viv e tou seki omilie bizin kapav viv bien e ki ena enn bien-être. Se pou sa ki mo dir li bizin win-win. Li pa kapav win-lose. Parski win-lose, li pa sustainable, li pou eklate. E kan li pou eklate, li pou eklate lor nou tou. Ou finn koz pouvwar larzan, me kan nou get, kan nou fer enn retrospektiv de seki pe pase avek sa bann gro pouvwar larzan la, se ki nou remarke ki zot finn pran, akapar plizier sekter a Moris, se ki kan nou get lagrikiltir, e la, si ou kapav explik nou a ki pwin li danzere, parski get la, kanmem nou fer fas a enn kriz internasional, nou pe bizin fer fas a enn ogmantasion kouran ki pou vinn, pri kouran pou ogmante. E osi, an se ki konsern sekirite alimanter, kot kouma ou pe dir, nou pe tir beton, nou pe met zis, nou pe tir later, nou pe met beton, dimoun pa pe prodwir ase. A ki pwin, si nou kontigne avek sa sistem la, a ki pwin li danzere pou lepei? Eski demin nou kapav dir ki dimoun la, ena enn posibilite ki Morisien pa gagn, pa retrouv li san manze, ariv enn lepok? Non, me bien sir, si nou kontigne tir tou later e nou kontigne met beton, be pou ariv enn zour ki, be sa mo dir ou taler la, ki dimoun pou manze beton? Me se pou sa ki sa akaparman la, nou pa kapav ena enn akaparman, nou bizin enn vre partaz de tou nou bann dibien piblik, le bien komin, li bizin partaze dan enn fason ki bien zis. Mo pa pe dir egal, mwa, mo pe dir zis. Donk, konpran bien ki mo pe dir. Fode pa, samem ki mo dir taler la, fode pa ena okenn lopsidedness. Fode pa ena okenn akaparman, enn sel kote gagn tou, e lepep, li pa retrouv li ladan. Se pou sa ki mo pe dir, sa, li enn reset pou enn explozion sosial. Parski ou'nn koz tou sekter. Nou koumans ek sekter disik pou lindepandans. Sekter disik, ou kone, toultan nou dir sa. Ou kone ki zame sa bann konpagni la pa'nn fer lapert? Pa'nn fer profi? Pa fer profi. Toultan zot inn deklar lapert. Alor ki ti pe gagn pri garanti, e ti pe, donk, ki'nn arive? Efektivman, inn investi dan le sekter otelie. Savedir inn investi avek sa garanti la. Right? Ok. Pa'nn fer profi zame. Kifer? Parski ti pe fer bann astis. Ou zardinie, ou dimoun ki travay kot ou, ou delo, ou lalimier, tou, ti pe met dan ou kou de prodiksion. Ok? Ok, fine. Me selman, a la fin de la zourne, sa lepep la ki li gagne ladan la, savedir li pe vinn de pli zan pli sa lekar ant ris ek pov, li kontigne grandi, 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 grandi. Be sa, kouma mo'nn dir ou taler la, li kouma enn soz ki, enn tempo ki pe bwi, enn zour par enn zour, sa soz la pou eklate, li pou eklat lor tou dimoun. Nou'nn sorti sekter disik, nou vinn sekter lotel. Sorti sekter lotel, nou vinn sekter agribusiness. Sorti agribusiness, nou vinn sipa imobilie. Right? Be, nou pa kapav kontigne koumsa. E lot zafer, se ki, ou kone, kan nou donn, nou koz pouvwar lepep. Tou sa bann zafer la, li existe dan antie lemond, mo pe redir ou. Selman kan pouvwar lepep eli enn gouvernman, se li ki bizin amenn lekilib. Se li ki bizin fer sir ki ena enn zistis dan tou sa la. E se pou sa ki nou ena bann mekanism, bann institision kouma Competition Commission. Me zordi nou Competition Commission la fer komik sa. Me pa zis fer komik, Jasvin. Nou pe pey. Ou kone konbien li koute pou ena enn Competition Commission? Par an. Omwin, be wi. Zis sa dimoun ki bann lekip dirizant la, li pe kout nou minimum, minimum demi milion par mwa. Par mwa. Pa zis so CEO, mo pe pran enn lekip dirizant an term de saler. Aster, mo pa kone konbien zot lwe zot batiman, se pa zot lwe batiman, se pa zot lwe enn lot ankor. Me li pe kout lepep demi milion par mwa. Pou fer kwa? Ki lepep gagne ladan? Zero plonbaz. Parey kouma nou dir taler la, ou kone, samem ki mo pe dir, mo pa pe dir bann abi, ninport kot sa li existe. Bann deriv, bann akaparman, ninport kot sa ki li existe, nou bizin fer enn manier ki ena zistis. Parey kouma nou tande la, advisor. Ena 18 advisor. Mo'nn fer enn ti kalkil vit vit. Ou kone, kan ou pran, aster, mo pa kone si pa dimoun pe ekout nou bien. Ou rapel lane dernier ti dir 14em mwa pa pou kapav done pou bann dimoun ki gagn lao 50 000 roupi. Wi. E les nou bien fer kler ki 80 poursan dimoun dan sa pei la gagn mwins ki 50 000 roupi par mwa. Ok. Me inn dir bann middle class, dizon, se la kot middle class squeezed, zot pa pou gagn 14em mwa. Ale, nou konpran, mem si ti promet, et cetera, nou dir, ok, finn ena bann sertenn zafer, sitiasion difisil. Me nou pran zis sa 18 advisor la, la, Jasfin. Non, me se outrajan. Tou gagn lao 50 000? Non, plis ki 50 000. Wi. Me zot gagn 15 mwa saler. Parski zot gagn 12 plis 13em mwa, plis zot tou gagn 2 mwa gratuity. Ou trouve dan dokiman ki'nn sirkile la. Wi. 2 months gratuity, savedir an tou zot pe gagn 15 mwa saler. 15 mwa saler. Ou pran sa, ou miltipliye sa par zot saler ki zot gagne, anfin, tou, nou pran tou. Si mo miltipliye sa e mo fer enn estimasion de tou bann lezot benefits, bann perks ki zot gagne, per diem, sipa ki loto, zot gagn fuel allowance, ou fer mwa krwar enn dimoun ki pe gagn 300 000 roupi par mwa, li pa kapav pey so lesans, li bizin gagn enn allowance pou li al pey lesans. Me kan ou pran tou sa la, ou pran tou perks la, ou miltipliye li par an konbien li koute, e ou miltipliye li lor 5 an, li fer ou apepre, apepre demi miliar. Demi miliar roupi. Zis avek 18 advisors. Zis avek 18 advisors. Pou 5 an. Pou 5 an. Me kot pe ale? Non, be, sorry. La, pe vreman, mo pa pou servi enn mo osiz, me pe vreman, kouma dir, fer boufon ek lepep. Pou zistifie enn de sa bann rekritman ladan la, le Premie Minis dir koumsa ki ena dimoun ki'nn resevwar li pandan 10 an, alor ki ena dimoun pa ti pe resevwar li, se pou sa ki li bizin get sa bann dimoun la zordi. Eski li enn kriter pou Pa ditou. Zordi? Pa ditou. Li pa grav seki le Premie Minis pe dir. Pa ditou. Get sa, nou pa bizin, ankor enn fwa, dan tou pei o mond, enn prezidan ou enn premie minis, li ena enn ti group advisor. Wi, wi. Sa, nou pa pe met sa an kestion. Me pa ti dir pou ena, sipa appointment committee. Wi. Ale, mem pou enn premie minis, efektivman, li bizin bann dimoun de konfians. Me pa 18. Ou deza ena 25 dimoun dan lexekitif. Aster ki pou ena, e les mo dir ou enn zafer, pa zis 18, ena ankor de pou rantre la. Ena ankor de dimoun dan pipeline la, pou rantre. Pa kone konbien li pou fini. Right. Me ou pa bizin 18 advisor, sorry, ki te sa? Ki biro Premie Minis la ki vinn kouvan? Li pa enn kouvan sa. Non, me ou kapav dimoun inn avek ou, et cetera. Me sa, se enn lot zafer. Sa, se enn lot zafer. Ou pa kapav, se pa lepep ki bizin pey sa. Ou pe konpran ki mo pe dir ou? Se pa aux frais du peuple. Si ou pe gagn ou saler, ou anvi donn enn tigit ou saler a sa bann dimoun ki ena avek ou la, sa se ou kas depi dan ou pos. Pa depi dan pos lepep. E kouma mo pe dir ou, enn ti group advisor, kat, sink dimoun, sa li normal dan ninport ki pei dan lemond. Nou pa pou dir koumsa, non, pa bizin ena advisor. Enn dirizan, ninport ki dirizan, li ena enn advisor. Li ena enn ou, anfin, enn ti lekip advisor. Me sa isi, fode zot bann dimoun ki, kouma dir, pe amenn kiksoz. Parski mo trouv dimoun inn get kalifikasion dimoun. Ena pena kalifikasion, ena CPE osi pena, hein. Siziem fel. Me pe gagn 70 000 roupi. Exakteman. Ena inn fer PhD. Ale, bien bon. Se pa kalifikasion la ki konte. Ki lepep pe gagne ek sa kalifikasion la ki konte. Ou kapav enn gran ekonomis. Me si ou enn gran ekonomis, ou ena bel kalifikasion, ou ena bel lexperyans, ou pe vinn donn konsey a gouvernman pou koup pansion, selman ou pe bizin donn nou enn ti kas anplis pou al pey ou, pou al fer ou ranpli ou lesans, e ou la. Ou pe dir, tro boukou det, et cetera, be, dimoun bizin nepli gagn pansion 60 an, met sa pansion la 65 an, selman ou pe pran fuel allowance. Kot koerans ladan? Donk, ou kapav ena ou bel degre, ou bel konpetans, bel sesi, sela, me ki li pe amene a lepep? Si li pe amenn enn zafer negatif, mo bien sagrin ou gro degre, ou bel, sipa lexperyans, et cetera, li pa pe servi lepep nanye. Okontrer, li pe au détriment du peuple. Donk, mem sa zafer kalifikasion la, dimoun dir, ah, li ena kalifikasion, donk li bizin ena kas la. Si ena kalifikasion, li gagn kas la, me li pe travay pou lintere lepep, mo pena okenn problem. Ok? Si lepep pe gagn kiksoz out of it, no problem. E non pa lekontrer. E non pa lekontrer. Nou pou terminn, nou pou konklir lemision, Nita Deerpalsing, lor enn zafer ki tre, tre inportan, se ki ou pe dir ki nou bizin revwar nou model ekonomik ki nou pe fer. Ma kestion e, eski kan nou fer le konsta ki nou fer depi lindepandans, nou vini, kan nou get lakaparman de sa bann gro group kapital ki pran lakaparman de plizier sekter, eski se pa deza tro tar? Eski li posib, ou panse? Li pa pou fasil, ok, me selman mwa, mo vreman krwar ki mem bann dimoun ki finn benefisie d'enn konsantrasion de pouvwar, mo panse zot ena du bon sans. Mo panse dime, si dime mwa mo ti dan enn gouvernman, mo al asiz ar zot, mo dir zot, get sa, nou bizin travay ansam. Nou bizin travay ansam pou pei la antie. Ok? Ki zot si zot gagnan, zot pa perdan, zot si zot gagnan, me lepep la osi gagnan. San ki ena linzistis ekonomik. Mo panse se enn zafer ki pou rezone, parski zot si zot bizin viv dan sa pei la. Kot zot pou viv? Zot pou viv dan lespas? Lao Moris? Non, zot bizin viv lor later la mem. Donk, li difisil, wi, parski finn ariv boukou, boukou zafer depi lindepandans, e finn ena bann labitid, bann move labitid ki'nn kree. Ki pe kontigne. Wi, ou kone, kan ou gagn bann move labitid, be, li bizin ariv enn trigger point, e se pou sa ki fode pa nou ariv trigger point dan enn explozion sosial, nou bizin fer li avan, pou ki nou asize, nou dir koumsa, ok, kouma nou kapav viv an armoni, nou tou ansam dan sa pei la? Nou tou kapav konstrir sa Moris la. Ou kone, kan nou ena bann move labitid, sipa nou manz tro boukou badia, sipa tro boukou gato patat, sipa ki ete par isi, par la. Sa se bann move labitid parski li pou inpakte lor nou lasante. Be fode ou pran konsians, ou dir ou mem, ok, la, mo pa kapav manz badia toulezour. Mo pa kapav bwar bwason gazez toulezour. Parski ou pran konsians ki seki ou pe fer la, li pa bon. Li move pou ou, pou lekor, ou mem ki pou al soufer dime. Sa zafer la pou exploz lor ou mem. Be koumsa, nou bizin ena enn, se sa ki mo apel leadership eklere. Ou bizin ena, li pa enn sel dimoun sa, e sa, se enn zafer mo ti a kontan dir. Ou kone pena okenn mesi dan limin. E sa zafer kilt de personalite, to mem nou lerwa, to mem sesi, sa si nou bizin arete. Pena okenn dimoun ki enn sover. Nou tou ansam. Enn lekip ansam. Nou tou ansam bizin sov noumem de bann move labitid ki nou pran. Me ki arive, ou bizin ena sa premie konsiantizasion ki seki ou pe fer la, li move, parski li pou inpakte oumem e li pou move pou oumem. Kan nou pran sa konsiantizasion la, ki li sa dimoun ki ena pwisans ekonomik la, kan li pran konsians ki dime kapav enn explozion sosial pou eklat lor li, mo panse se enn bon sans ki tou dimoun kapav ekoute. Nita Deerpalsing, nou pou remersie ou pou ou pasaz sur Scoop MNI e pou bann analiz. Mersi boukou mem. Enn dernie kestion, petet ki tro dan latet boukou dimoun, se ki ou ti dan Parti Travayis, ou nepli dan Parti Travayis, si nou konpran bien. Quel est le plan pour l'avenir? Donk, mo touzour enn travayis, mo toultan fer sa distinksion la, parski mwa, mo enn dimoun ki finn rant dan Parti Travayis, parski mo krwar dan sa filozofi du Parti Travayis de 1936. Travayis de Guy Rozemont, de Anquetil. Ok? Donk, mo pa dan Parti Travayis d'aujourd'hui, parski mo pa'nn swazir pou re-raprosman. Ou kone kan, apartir 2015, mo ti al travay deor, mwa. Donk, otomatikman, zame mo'nn demisione di Parti Travayis, me otomatikman, kan bann instans finn renouvle, mo pa'nn ladan. Me mo pa'nn osi demann pou re-rantre, parski kan mo trouv seki inn arive pandan le dernie zane, bann dimoun, nou koz la bann de sink, ki'nn akapar le Parti Travayis, mo pa interese dan sa kalite Parti Travayis la. Donk, mo enn travayis, donk, seki, quel est l'avenir, mo pe travay pou ki, koumadir, nou kapav fer sa bann filozofi di Parti Travayis, setadir lazistis dan tou so sans, dan tou so form, lazistis ekonomik, lazistis, lavre zistis, partou, li kapav ena enn rezonans dan pei la. Me pli tar, mo kapav vinn koz pli boukou lor la. An dot mo, nou pou trouv Nita Deerpalsing pou konbat labann de sink pandan lakanpagn elektoral ki pe vini. Pou konbat linzistis partou kot li ete. Nita Deerpalsing, mersi boukou. Mersi boukou. Au revoir. Mersi.